Egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Jehova Thixo wemikhosi, udabuni wezulu nomhlaba. Silapha ntambama Thixo wami, nenceku yakho ikhona phakathi kwethu. Siyalibonga leli langa Baba, siyasibonga lesi sikhathi sokuthi ezweni lakithi kulolu hlangothi uNkulunkulu oyingcwele uthumele isigijimi Baba. UNkulunkulu wami sibheke lokukhulu, sibheke lokukhulu Nkosi. Thixo wami usithandile Baba, nami umuntu wakho nendaba evela kuwe. Ezekithi bahlali balapha eDiepkloef neSouth Africa yonke, nakubo bonke abakhona lapha Nkosi. Zibonakalise ngentambama Thixo wami olungileyo, usekele inceku yakho, qinisa ilizwi lakho ngezibonakaliso ezilandelayo. Uphilise abagulayo, uzale ngomutsha, ungcwelise abembezela ngamandla kamoya. Kwenze imisebenzi emikhulu nesabekayo engenziwa nguwe kuphela Thixo, ngoJesu Kristu Nkosi yethu indodana yakho ngaphakade. Amen. Hey!
ibizo lamarena Jesu Kristu. Inkosi esilethileyo lapha endaweni yokuvuselela. Lamarena isemfilongena yathi Soweto. Silandeli izwikathixo. Sibonga kakhulu ngabathe besizwa umemo baphuma ezindlini bathwala amabhayibhili abo bambathe ezifudumalayo bathi ngifuna ukuyafika bona labo bazafumana umusa kuThixo. Yebo abantu le memo baraba sebawutule memo banga iBhayibheli tsabona bapara tse futumalang bafika batla mo ba mengiwe tsenteng jale bona bao ba ka fumana musa wa moreneng. uThixo uyabathanda abahambeli indaba zakhe. Morena o rata ba tsamaelang ditaba tsa hae. Namhlanje mama Mantsiwana ka je uqala imvuselelo kala Soweto eDiepkloef bona Diepkloef zonke. Hayi igama lenkosi malibonga. Sibonga imithandazo yenu bantu bakamlimu. Nesivela kude khona leZimbabwe isithwele imithandazo yenu nanku sesifile phakathi kwenu. Zimbabwe Sonke silande into yinye. Sonke silande umuntu munye lapha. Lo muntu kahlali eDiepkloef. Kavele Cape Town. Kavele naseRussia. Lo muntu uJesu Kristu waseNazareth. Indodana kaThixo ophilayo.